wasallam. Biasa garo tafikiriki, magiro kira-kira anre gurutta atau panritata, bahkan Allah sekalipun memberikan kita kebiasaan. Yakko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diteppu, biasa ro ipaccuei makkeda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deto nengka yengkalinga makkeda Nabi besar Sulaiman. Deto nengka yengkalinga makkeda Nabi besar Isa. Deto nengka yengkalinga makkeda Nabi besar Yusuf alaihissalam. Tetapi hanya Nabi Muhammad yang kalau dikatakan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adega fura tafikiriki, adega fura tasappa, aga kira-kira fassabarenna Nabitta Muhammad, na alena bawang ditella makkeda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabe to mutaki maneng. Saya cari di sejarah. Yega na itella Nabitta Muhammad Nabi besar nasaba asogirenna. Nasaba benena Nabitta, Ibu? Niga senna bene pertamana Nabi Muhammad? Siti Manohara. Ya, Siti Khadijah. Ya, ini lucu Bapak Ibu, biasa ro, biasa kan makkuis ko macceramah. Ini adik-adik siap-siap ya, siapa tahu nanti ada kuis dari saya. Ya. Biasa adakah, adakah, engkalinga ni jolo. Itu makkeda si adakah. Biasa ro utanai nanae makkedaka niga asenna benena Nabitta yang pertama. De nissengi nanae, kebetulan sampingnya itu anak-anak, emma'na. Gora mani emma'na makkeda Siti Halijah. Siti Halijah. Makkeda tongengngi anana Siti Halijah. Makkedaka, iya Siti Halijah tania benena Nabitta, asenna amoreku. Iyanaro gunana to mammolu, bara isseng maneng iyaro gagaewe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam saya yang sedang sakit, semoga segera Allah sembuhkan. Amin. Yang lagi ada masalahnya, semoga segera diberikan jalan keluar. Amin. Yang banyak cicilannya, semoga segera dilunaskan. Amin. Biasanya yang besar aminnya yang banyak cicilannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal zalimun. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Bapak Ibu sekalian, boleh ndak kita salawat sama-sama dulu? Boleh? Boleh, Bu? Oke, semuanya serentak ya. Satu, dua, tiga. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Oke, bapak-bapak diam, ibu-ibu dulu. Oke, Ibu ya? Ya? Siap? Ibu-ibu yang tidak ikut salawat, saya doakan suaminya kawin lagi. Assalawat memang no. Oke, ibu-ibu semuanya. Satu, dua, tiga. Salam. Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Mito mana botti lakkenna. Oke, sekarang bapak-bapak lagi. Apa ya? Bisa, Pak, ya? Yang mewakili Pak Camat, bisa, Pak, ya? Minta tolong bapak-bapak jangan permalukan saya sebagai laki-laki. Oke, bapak-bapak. Satu, dua, tiga. Salat. Ala Toha Rasulillah. Ala ya. Cedde ka masiri. Saya hormati, saya muliakan pemerintah kita yang hadir, hadir mewakili Camat Paleteang. Luar biasa tadi sambutan dari beliau, betul-betul singkat, padat, dan jelas. Inilah pemimpin yang sebenarnya. Kita doakan Pak Camat beserta jajaran sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saya hormati, saya muliakan segenap pejabat yang hadir. Tadi saya dengar ada anggota DPR ya yang hadir. Oh, ini. Wah, gagah juga Pak Dewan kita di sini. Sorry ya. Alhamdulillah Bapak Ibu, Februari 2025 kemarin, bukan hanya bupati kita, Haji Andi Irwan Hamid yang dilantik jadi bupati dengan Pak Sudirman jadi wakil bupati. Saya juga dapat SK pelantikan langsung dari presiden, lompat menjadi Kapolri. Apa itu Kapolri? Kallolo pale riolo. Jadi ibu-ibu majelis taklim, mohon maaf saya sudah punya istri. Terlambat ki bela. Ya, sorry ya. Ya, Bapak Ibu sekalian, nah, saya ini kenapa dikasih nama Awaludin? Karena saya anak pertama. Ya, makanya dikasih nama Awaludin. Seandainya anak terakhir berarti belum tentu. Aga missengi. Ya, tapi ya begitulah nama Bapak Ibu sekalian. Ya, ini nama nenek saya di Pinrang, ada cerita dari orang tua namanya Andi Caponte Daeng Bella. Mungkin ada kenal. Itu nenek saya di Bungi, makanya keluarga besar saya di Bungi. Cinampa pi tu mappasilolongeng maccarama ka jolo. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bapak Ibu sekalian, ketika ada acara maulid, itu terkadang di baliho engka taroki tulisan. Engka taroki makkeda peringatan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa garo tafikiriki, magiro kira-kira anre gurutta atau panritata, bahkan Allah sekalipun memberikan kita kebiasaan. Yakko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diteppu, biasa ro ipaccuei makkeda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deto nengka yengkalinga makkeda Nabi besar Sulaiman. Deto nengka yengkalinga makkeda Nabi besar Isa. De tu nengka yengkalinga makkeda Nabi besar Yusuf alaihissalam, tetapi hanya Nabi Muhammad yang kalau dikatakan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adega fura tafikkiriki, adega fura tasappa, aga kira-kira fassabarenna Nabitta Muhammad, na alena bawang ditella makkeda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabe to mutaki maneng. Saya cari di sejarah. Yega na itella Nabitta Muhammad Nabi besar nasaba asogirenna. Nasaba benena Nabitta, Ibu? Niga senna bene pertamana Nabi Muhammad? Siti Manohara. Ya, Siti Khadijah. Ya, ini lucu Bapak Ibu, biasa ro, biasa ka makkuis ko macceramah. Ini adik-adik siap-siap ya, siapa tahu nanti ada kuis dari saya. Ya. Biasa ada ka, ada ka, engkalinga ni jolo. Itu makkeda si ada ka. Biasa ro utanai nanae makkeda ka niga asenna benena Nabitta yang pertama. De nissengi nanae, kebetulan sampingnya itu anak-anak, emma'na. Gora mani emma'na makkeda Siti Halijah. Siti Halijah. Makkeda tongengngi ana'na Siti Halijah. Makkeda ka, iya Siti Halijah tania benena Nabitta, asenna amoreku. Iyanaro gunana to mammolu, bara isseng maneng iyaro gagaewe. Bapak Ibu sekalian, istri Nabi namanya Siti Khadijah, Siti Khadijah pada tosi asenna mako. Siti Khadijah ini, Bapak Ibu sekalian, adalah perempuan kaya. Bahkan engka to panrita pura rekeng nabilang-bilang siaga egana asogirenna Siti Khadijah jika dibandingkan dengan kekayaan sekarang. Ulama itu mengatakan setara dengan 22.000 triliun. Asogirenna Siti Khadijah benena Nabitta. Tapi ternyata tennia nasaba asogireng na itella Nabitta Muhammad Nabi besar. Nasaba engka mopa nabi kaminang sogi daripada Nabi Muhammad, daripada benena. Niga? Nabi Sulaiman alaihis. Nabi Sulaiman, Bapak Ibu sekalian, nabi yang paling kaya. Onrong sogina Nabi Sulaiman, tabe, di riwayat dijelaskan gonci bola. Ibu, tahu kunci rumah? Gonci bola. Kunci rumah. Oke, oke. Latihan fokus ini pasti deppe ka telloe. Ya, seddi mata patello to nak nataro. Kunci rumahnya, Bapak Ibu, Nabi Sulaiman, dalam riwayat dijelaskan butuh 40 orang. 40 pa tau wedding makkai gonci bolana Nabi Sulaiman yang terbuat dari emas 24 karat. 24 karat gonci bolana Nabi Sulaiman, 40 pa tau wedding makkai gonci bolana Nabi Sulaiman. Itu baru bisa terangkat kunci rumahnya Nabi Sulaiman, emas 24 karat. Dele bayangkan aga ngarena lise bolana. Kerikilna lagi, Bapak Ibu sekalian, dalam riwayat itu hampir kurang lebih 10 kilometer kerikilnya berlian semua. Onrong sogina Nabi Sulaiman. Ini gonci bolata, Bapak Ibu, engka mato kara'na. Tapi berkarat. Beda dengan Nabi Sulaiman. Tapi tabe, de tu nengka yengkalinga kareba tu makkeda Nabi besar Sulaiman alaihissalam. Jadi tania tu asogireng na itella i tauwe orang besar. Yang kedua, makkedaki geretta'na Nabi Muhammad, Bapak Ibu sekalian, wettunna engka fole maddakwah, dia disambut dengan perkataan, "Tola'al badrun alaina." Telah datang kepada kami bulan purnama yang terang, bulan purnama yang cantik. Siapa yang memandang wajah Nabi Muhammad, itu akan senang bahagia. Tapi ternyata Nabi Muhammad memang cahayanya luar biasa, tapi persoalan kegantengan, engka mopa nasengnge gurutta caui Nabi Muhammad. Niga? Nabi besar apa Nabi Yusuf alaihissalam. Secara cahaya, Bapak Ibu, de'gaga co Nabitta. Tapi secara raut muka, menurut ulama kita, de'gaga co geretta Nabi Yusuf alaihissalam. Ero Nabi Yusuf, Bapak Ibu sekalian, onro gerettana Nabi Yusuf, engka nengka sewa wettu. Lalo Nabi Yusuf ri tengngana makkunrai yang sementara mappolo-polo kaju, sementara mappolo-polo buah-buahan. Lalo Nabi Yusuf yolona ro makkunraie. Dalam Al-Quran dikatakan, "Wa qatta'na aidiyahunna." Ero makkunraie, Bapak Ibu, de nasedding napolo-polo jari-jarinna, napolo-polo limanna, onro geretta'na Nabi Yusuf, na de nasedding peddie. Itako onro geretta'na Nabi Yusuf. Makana Bapak Ibu, ko loki mitai maga geretta'na Nabi Yusuf, tangnga-tangnga bani paccaramata. Itako cule malla. Bapak Ibu sekalian, tapi puraga taengkalinga makkeda Nabi besar Yusuf alaihissalam, ternyata tannia nasaba agerettakeng na itellai towe Nabi besar. Mompo pakkutana, aga passabareng Nabitta na itella Nabi besar? Ternyata Allah menjawab dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Yang menyebabkan Nabi digelari Nabi besar adalah uswatun hasanah, mancaji akkucereng madeceng, mancaji contoh madeceng, macca mappakalebbi ri padanna rupa tau, macca mammase-mase ri padanna rupa tau, macca jaga perasaanna rupa tauwe. Jadi yang menyebabkan Nabi digelari Nabi besar adalah karena pintar menghargai sesama dan menjadi contoh yang baik. Ialah hikmah, Bapak Ibu sekalian. Engka to sogi, tapi belum tentu orang besar. Engka to pejabat, belum tentu orang besar. Tapi orang besar itu adalah orang walaupun dia tidak kaya, namo tenna pejabat, tennia to sogi, tapi narekko macca jagai perasaanna padanna rupa tau, macca mancaji contoh madeceng, macca jaga perasaanna padanna rupa tau, namo de nasogi, tennia pejabat, tapi ko macca jagai ro kedo-kedona, itulah orang besar. Namo engka to sogi ko kampota ko Pinrang, to sogi pejabat, tapi ko alena mabbicara tersinggung maneng tauwe. Ko alena mabbicara peddi atiki nataro. Ko alena mabbicara samanna alena bappuang. Ada begitu di sini, Bu? Ada? Di mana? Makkeda ada, ditanya di mana? De nissengi. Ege je. Kalau ada di kampung kita, Bapak Ibu, orang kaya, pejabat, pejabat mi alena, to sogi mi alena, tapi bukan orang besar. Iyana tu makkeda, dena weddikki sembarang to makkeda to maloppo tu iro, dena pada iya, pa maloppo metto babuaku. Orang besar. Tapi orang besar itu, Bapak Ibu sekalian, asal engka ku kampota, we, nyamanna je ko alena mabbicara. Nyamappa je ko yengkalinga mabbicara. Akko alena je tu iye mabbicara, nyameng, engka maneng je solusi, macca mappakalebbi. Tabe, kasarana Bapak Ibu, namoni kasi-kasiasi. Namo kasi degaga waramparanna, tapi ko macca jagai perasaatta, ina tu toloppo. Jadi hikmahnya Bapak Ibu sekalian, kalau kita mau jadi orang besar, jagaiwi ampeta, pakessingi ampeta, itulah orang besar yang sesungguhnya, Bapak Ibu sekalian. Jadi pintar jaga perasaan orang lain. Ibu? Oh, Ibu. Terutama aja muceri-cerita jana padammu rupa tau. Ya, ya, ya. Mega gaje pagosip, ke mega pagosip? Mega? Mette mana pagosip? Ibu. Utaneki madeceng, aga je sitongenna nyamenna ko to maggosip? Ha? Iyako tama ke laku maggosip ka matu. Aga nyamenna, Bu, ko to maggosip sebenarna? Manyameng tinrona ko purai. Maladde-ladde to alasanna. Iya pa nama matinrona cerita fite. Ibu-ibu sekalian dengar, ya. Engka tu tau nasengnge gurutta macantik ri yolona rupa tauwe, tapi de'na macantik ri yolona Puang Allah Taala. Maena betul mana je kue? Mega ladde kapang pelaku kue. Aga yaseng cantik ri yolona rupa tauwe, boh, luar biasa. Nafake mana fakena. Kala mana mabbedda, dena itu nomorona bedda'na. Ibu, upaseki iye ibaja sangadi ko mabbeddaki, aja na tappata bawa tala bedda. Alattoi cekkota. Mega ladde makkuke, Pak. Wuh, putena tappana, sisenna pole botting, Allah, arang. Arang cekkonna. Jadi ini Bapak Ibu sekalian, kalau mau jadi orang besar, pintarlah menghargai sesama manusia. Kedua, Bapak Ibu sekalian, Pertanyaan yang muncul biasa kalau ada acara maulid, aga sitongenna, Ustaz, tujuanna to mammolu? Magi na harus kita rayakan dan kenapa kita harus datang berbondong-bondong? Tabe, Bapak Ibu sekalian. Alasan pertama, yaitu ammulukengnge tanra pappojitta ri Nabitta. Yasengnge pappoji, Bapak Ibu sekalian, tidak boleh dengan kata-kata, harus dengan perbuatan. Sisebbu ada, seddi gau mappattentu. Ko engka tau ri saliwenna masigi'e, de nafaja nafau makkeda, "Iya upoji Nabitta," tapi makuttu jokka maringkalinga kissana Nabitta, adannami maloppo, de napoji ko Nabitta itu. Tapi cinta itu, Bapak Ibu sekalian, butuh pembuktian. Makanya adik-adik, wah, adik-adik pada to seddi macoa laddeka. Makanya perempuan-perempuan yang masih jomblo, banyak masih jomblo ya? Banyak. Perempuan-perempuan yang masih jomblo, ko engka mabburane, de napaja tuli gombalki, aja namu mateppe, suro bawani jokka bolamu madduta. Mega ladde makkuke mabburane, beribu bintang di langit, hanya satu yang bersinar. Masalahna 20 ni makkunrai napada mappakro. Laki-laki itu, cewek-cewek sekalian, laki-laki itu menurut beberapa psikologi itu lambangnya itu laki-laki seperti gambar buaya logonya. Jolo paja tappa macai jolo. Buaya itu, Bapak Ibu sekalian, itu setia. Ero buaja ko mate benena ko lalenna uwaiye, nalebbirengngi mate macua daripada mabbene femeng. Makanya laki-laki itu digelari gambar buaya karena setia. Itu kalau di air. Kalau naik di darat, megana bellena. Makanya karena saya tahu banyak anak-anak muda laki-laki pembohong, sampai sekarang, Pak, saya tidak mau pacaran sama laki-laki. Pak, belle mana sesa. Ini Bapak Ibu intermezzo saja. Ya. Jadi cinta itu butuh pembuktian, Bapak Ibu sekalian. Ibu. Oh, Ibu. Ibu-ibu cinta tidak sama suaminya, Bu? Cinta sama suaminya, Bu? Apa lagi madodong-dodong? Bapak-bapak cinta tidak sama istrinya, Pak? Jolo-jolo, engka naggora ko monriku makkeda tidak. Lei sapa benena? Ibu-ibu, kalau cinta sama suami, Bu, hormati suamita. Suamimu dari kerja, suamimu dari cari rezeki satu hari satu malam. Ko lesu boleh, hormati suamimu. Aja sembarang makkada-kadangi. Bapak-bapak, kalau cinta sama istri, Pak, hormati juga istrita. Kalau keluarga saling menghormati, saling memuliakan, akan tercipta keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Cinta itu butuh pembuktian, Bapak Ibu sekalian. Makanya, kenapa kita datang ke acara Maulid? Itu sebagai tanda bukti cinta kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertanyaan ketiga, Bapak Ibu sekalian, magena iyaro tauwe ko mammolu, biasa engka tello, biasa engka batang otti, batang loka, yang ketiga biasa engka sokko. Tabe, taddampengka, Pak Ketua Basnas. Ero pante ko sampita, Pak, sokko mua? Ye, pasir. Kesi. Minta tolong panitia masih jami pacongang. Itu nanti kalau saya dikasih ember, ka pasti engka panteku, tidak mungkin. Madosa Ustaz Mursyid ko dega panteku. Madosa lettu ko Belawa cerita matu. Poleki kamponna sibawa Ustaz Wahyu, dega ke pante nalaki. Jadi karena ada pante, biasanya itu yang ada embernya saya, Pak Camat, Ketua Basnas, itu pasti ada. Tapi minta tolong panitia, itu nanti ember yang saya dikasih, periksaki dulu isinya emberku. Melo tuluka kasi, periksangekka. Mage to mataki mana, 7 tahun yang lalu de ulle mallupaiwi. 7 tahun yang lalu yundaka mammulu ko Soppeng. Ero acara mole fura issa pada iye, ero wettue depa wissa mappelari otoe. Mammotoro mopa. Nalammana panitewe pante maloppo, matanre batang ottinna, mega tellona. Ufotongi tu matoewe, makkadaka, "Insya Allah, Mega-ega matu sokko yanre ko bolewe. Pamaloppo-loppo ta pantenna. Aga naseng to mate makkunrai, agatti-gatti ko lesu nak, mega-ega to sokko. Agatti-gatti ko. Nah, ero wettue saya sama dengan pengaji pattilawa. Iya gannengngi, cuma bedana pattilawewe, biasana itu mabiccu-biccu pantenna. Dapa-dapaki, Ibu. Mabiccu-biccu tu kapang pantetta. Tapi minreni gere koto. Waktunna Bapak Ibu sekalian, ulureng ero panteng, mammotoroka. Saya dari Soppe, nasaba perbatasan Bone Pompanua, lesuka, laba Pompanuaka. Na iyaro lalengnge koro wettue 7 tahun yang lalu tidak ada lampu jalanan. Wasemmo te matteru-teru, ternyata tikunganni. Ubala meni motorokku pamasa pisa karosi. Akhirnya apa Bapak Ibu sekalian? Ubala, ubala, tikunganni. Terpaksa ka Sentul. Dua kemungkinan, iya gaja, iya gebuang atau pantekku buang. Tapi makkeda memang ka harga mati, ember ini harus sampai dengan selamat. Walaupun nyawa saya jadi taruhannya. Ita kau gara-gara sokko iye. Alhamdulillah Bapak Ibu, saya selamat, ember saya juga selamat. Sisenna lettu ka bola setengana 12. Ufadangi to mate, "Ayo kita bangun makan sokko, anriku, amoreku." Na ukkamuai ero pattutuna pantengnge, aga lise'na? Batu kerikil. Mate bale. Ya. Jadi minta tolong panitia, di, yakko batu kerikil lise'na lebbi de uti panteng lesu. Ditanya maka, Pak Ustaz. Awa. Akkana makkeda awa garansinna. Metto kerikil terpaksa fano itu. Lebih melli ka panteng ketimbang sibasokko. Bapak Ibu sekalian. Ini biasa ki naceritakan ri gurutta filosofina telloe. Tapi Bapak Ibu sekalian, saya baru dapat fakta, ternyata ero Nabitta, kenapa ulama-ulama dulu kalau ada acara maulid tidak pernah itu tidak ada tello, batalloka sibawa sokko. Karena Bapak Ibu sekalian, coba kira mitai. Cantik modele'na, makassi doko-dokona. Supaya apa? Banyak jamaah yang semangat datang mendengar sejarah Nabi. Itu namanya syiar. Yasengnge syiar, sesuatu yang bisa membuat kita semangat, engka motivasitta jokka marengkalinga kissana Nabitta. Coba gare Bapak Ibu, beda tu egana jamaah to mammulu sibawa mammiraje. Beda tu nasaba ko mammolu engka tello. Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki minta tello? Ko tega? Aku he, kue. Itu disalah paham je. Coba toni laken. Bapak Ibu coba kira mite. Benneng degaga tello mapake ipajang. Ai, makura to jokka. Ini namanya syiar, Bapak Ibu, pappada tabe. Karena saya juga sering ikut MTQ, bahkan sudah pernah sampai ke nasional. Itu kenapa ada sekarang anak-anak semangat murojaah, semangat belajar, tabe, engka motivasinna aga, meloi juara musabaqah. Narekko juara musabaqah, weddingngi jokka-jokka. Saya kemarin musabaqah hifzil Quran tingkat nasional di Jakarta, Bapak Ibu sekalian, nappakku mappesawat gratis. Itu namanya syiar. Artinya syiar ada dorongan. Dan itu bukan bid'ah. Yasengnge bid'ah, syariat ditambai. Sempajang subuh siaga rakang? Tellu. Itu bid'ah. Sempajang loro siaga rakang? Lima. Itu bid'ah. Tapi sesuatu yang selain ibadah, selain syariat, itu namanya syiar. Ini semua yang kita lakukan. Ko engka tau tuli nasengngi mauli'e bid'ah, de nengka najama Nabitta, tapodangngi makkeda, "Ajja lalo namabbaju jokka kantro'mu." Nasaba ero riolo gamis manengmi dipake. Bapak Ibu sekalian, jadi ini semua adalah syiar. Ya, tapi aja napada, fulaka maddawa ko kamponna alena gurutta Ustaz Mursyid. Engka kampong koro, engka yaseng tareka, sempajang teppettu. Ya, sempajang teppettu moga je senna rusa, ya, sempajang teppettu. Pura utanai, mage de tassempajang Pak Aji, Aji apo? Wah, aga je yala massempajang, Ustaz? Ipahani lise'na sempajangnge. Makkedaka aga lise'na? Sisa cuku, sisa conga. Furani. Makkedaka tania lise'na sempajang itu makuttu mujamai. Ya. Makkedaka ko ipahani lise'na, Ustaz, aga je yala jamana ipahani lise'na. Yasengnge lise', Bapak Ibu sekalian, yasengnge ma'rifah, yako makessini syariatmu, makessini sempajammu, aweddino menre ko ma'rifah. Aga yaseng ma'rifah? Engka wedding napaissako Puang Allah Ta'ala, deni setolengnge. Tapi caranya apa? Pakessingi yolo syariatmu. Ah, itu namanya bid'ah. Kenapa? Itu mengurangi dan menambah yang namanya ibadah. Nah, oke, tello. Ibu, tello. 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 Ibu, coba gere mita bentukna tello, Bapak Ibu sekalian. Mallebu sedikit oval. Aga nasengnge gurutta, makkeda gurutta ale ampena nabitta pappada lebuna telloe. Ite gere telloe. Telur itu, Bapak Ibu sekalian, narekko ipagaletteri, digelindingkan di atas lantai, de tu gaga mariase, de gaga mariawa. Ero yase bisa jadi di bawah, yang di bawah bisa jadi di atas, tidak ditahu mana yang atas, mana bawah. Artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Hidup ini silih berganti. Wedding jaji esso pejabaki, besok belum tentu. Bisa jadi hari ini kita kaya, besok belum tentu. Hari ini mungkin kita masih kaya, besok belum tentu. Memberikan makna apa, Bapak Ibu sekalian? Yero nabitta, Bapak Ibu sekalian, tabe. Nabaca yero nae alena passirewe. Makkedero nabitta to malebbi. Nabitta yaitu, Bapak Ibu sekalian, nabi yang dijamin surga oleh Allah. Nabitta to malebbi, tapi tabe, de nengka nangga nabitta lebbi malebbi daripada padanna rupa tau. Tuli napakeriawa alena nabitta, nasaba napahang nabitta makkeda, iyero yasengnge atotongeng, wedding jaji sogiki, besok belum tentu. Maknanya apa, Bapak Ibu sekalian? Jangan pernah sombong hidup di muka bumi ini. Aja mutakabboro, Bos. Tabe, egana makkuke irita, Bapak Ibu sekalian, di Yusuf. Aga senna ero? Aga senna ero? Yusuf, aga senna? YouTube, di YouTube. Yusuf. Hah? Oh, YouTube. Wah, dampa-dampa ki pangkang, go takut asenna Yusuf. Biasa menonton YouTube. Biasa ukelle, makkeda kae ke jiko YouTube menonton Yusuf. Ah, aga senna, Pak? Yusuf di? Oh, YouTube, YouTube. Mega makkuke, Bapak Ibu sekalian, tabe, tabe maraja. Tidak ada maksud saya, tidak ada maksud saya ingin menjustis orang. Egana makkuke nappita Puang Allah Ta'ala to punne pangka tiba-tiba cappu. Egana makkukkue to engka jabatanna tiba-tiba dicopo. Pejabat-pejabat, iye me makkukke muama pasipoji ko Pak Bupati. Napaja Bupati tata sullei, ai naja no. Ya. Makanya jangan pernah sombong, Bos. Dan pertanyaannya, apa yang dimaksud sombong, Bapak Ibu sekalian? Tabe, saya buka dalam ilmu tarekat, yasengnge sombong tabe, tannia tu ri lilana tauwe, tannia ri werekkadana tauwe, yasengnge takabboro, yasengnge takabboro yang ada di hati. Nasaba engka tau matempo lilana, atinna de. Engka to tau atinna matempo, lilana de. Kenapa ada orang sombong lidahnya, hatinya tidak? Karena ada hadis Nabi mengatakan, sombong di depan orang sombong sedekah. Sombong di depan orang sombong itu sedekah. Melomi maboro yolona to borowe, bara sadar to borowe. Itu namanya sombong yang tidak asli. Dan itu tidak terhitung dosa. Tapi yang terhitung dosa, aga naseng timunna. Oh, detto aja iya, detto. Sisa-sisa mi detto. Ulawengnge kasi, de nasiaga kasi. Weh, kasi na, aga mi ulawetta, tapi atinna aga naseng. Weddikko ga melli ulaweng iko. Tego si monro maccicil iko, iya mega diku. Timunna memang de nabbicara, tapi ati, aga to iko. Aga to iko. Asal engka mappakero atinna, Bapak Ibu sekalian, itu orang sombong, kata Nabi. Dan orang sombong seperti itu, tabe, cepat itu dicabut kenikmatannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, oh ibu. Ibu. Ibu-ibu sekarang jangan pernah sombong, Bu. Iye me to cantik maneng nasaba engka yaseng dempul. Aga senna pake, Bu? Ah? De engka tu istilah lainna aga senna? Ah? Skincare, iyami tu mucantik bo pangka skincare tulukko. Beneng de gaga skincare naja no. Ya. Makanya ibu jangan sombong. Kamu mungkin pakai skincare yang mahal, tapi jangan pernah sombong. Bagaimanapun merek skincare yang kau pakai, walaupun kau pakai RK Glow, Ratu Glow, SS Glow, MH Glow, Daviana Skincare, Crush Beauty, Wardah, Jaskin, Glad to Glow, Scarlett, Skintific. Ah, masih mau kena tambeso. Biar itu semua kau pakai, kalau kau sombong, tidak ada juga gunamu di hadapan manusia. Kenapa saya tahu nama-nama skincare? Karena saya pernah pakai skincare. Walaupun tidak putih, yang penting manis. Kita kemala. Oke, Bapak Ibu sekalian. Oke, kita persingkat. Kayaknya sudah agak larut malam ini. Hah? Tapi kira-kira ibu-ibu suka ceramah pendek masuk semua atau panjang masuk setengah, Bu? Ceramah ini, Bos. Karena sebenarnya, Bapak Ibu, ini malam saya secara tiba-tiba saya mau lanjut ke Makassar ini malam. Ya, mau menjemput sang bidadari. Kemudian setelah itu dari Makassar saya ke Jakarta, kemudian ke Kendari, kemudian lanjut ke Jakarta lagi, baru ke Kuala Lumpur, insya Allah. Ya, itu pun kalau ada yang undang. Kalau tidak. Oke, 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 oke. Kita lanjut sedikit lagi, Bapak Ibu sekalian. Sedikit, ya, musik itu, nah, sedih. Ya. Oke, Bapak Ibu sekalian. Nah, telur ini, Bapak Ibu sekalian, hikmah kedua kita malam hari ini, setelah kita tahu apa arti orang besar, maka hikmah kedua, jangan pernah kau sombong, Bos. Banyak sekali sekarang orang kaya tiba-tiba miskin. Dan banyak sekali orang sekarang miskin tiba-tiba kaya. Tapi saya tidak ada niat, tidak ada sedikit pun. Saya hanya ingin mengambil pelajaran, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu mungkin pernah kemarin dengar cerita viral penjual es teh. Ya kan? Coba lihat, Bapak Ibu, siapa yang kira-kira bisa sangka penjual es teh bisa viral? Saking viralnya, banyak orang tidak pernah menjual es teh, tiba-tiba menjual es teh. Kenapa? Karena penjual es teh itu Allah angkat derajatnya. Tiba-tiba naik umrah, tiba-tiba dapat uang puluhan juta, tiba-tiba jadi viral, tiba-tiba jadi apa? Maknanya apa, Bapak Ibu sekalian? Hidup itu seperti telur, silih berganti. Maka jangan pernah sombong. Kalau kamu ingin selamat, maka ikuti akhlak Nabi seperti telur. Apa itu? Nabi itu manusia mulia, tapi tidak pernah menganggap dirinya lebih mulia dari orang lain. Siapa yang menganggap Nabi mulia adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, biasa wala prinsip. Taroni nafakatuna manekki sininna rupa tauwe. Yang penting Puang Allah Ta'ala fakalebbiki, deni ga collebbiki. Namo seddi lino fakalebbiki, nekkia Puang Allah Ta'ala fakatunaki, Bapak Ibu sekalian, de to gaga rettetta ri yolona Puang Allah Ta'ala. Nah, apa resep kemuliaan? Jangan pernah menganggap dirimu lebih baik dari orang lain, karena yang biasanya orang menganggap dirinya lebih baik, itu cepat terjatuh. Tapi kalau ada orang yang selalu merendah diri seperti Nabi, maka akan cepat terangkat. Buktinya apa? Onro muddanina Puang Allah Ta'ala ri Nabitta, yakkai siruntu Puang Allah Ta'ala untuk menerima perintah sholat, Bapak Ibu sekalian. Nah, terakhir, Bapak Ibu sekalian, ko icarita kisahna Nabitta, sijang 2 jang de nulle selesai. Tetapi tabe, Bapak Ibu sekalian, tellu melo ufakkiassa ri idi. Engka tu tellu pasenna Nabitta sebelumna mate. Pertama, Bapak Ibu sekalian, Nabitta nafuada ri wettunna lo mate, aga naseng? As-shalah, as-shalah, as-shalah. Yang kedua, al-mar'ah, al-mar'ah, al-mar'ah. Yang ketiga, ummati, ummati, ummati. Ini adalah pesan terakhir Nabi sebelum wafat. Nah, kenapa, Bapak Ibu sekalian, Nabi memberikan pesan pertama? Apa itu as-shalah? Nasaba, Bapak Ibu sekalian, siapa yang menjaga warisan Nabi ini, sholat, maka dia akan selamat. Nigi-nigi jagaiwi sempajanna ko lebo'na tanewe, salama lino, salama akhirat. Bapak Ibu, tabe. Saya di Kolaka sering memberikan kultum kepada jajaran kepolisian Polres Kolaka. Makanya rata-rata teman saya itu di sana polisi. Saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, tidak usah cari muka sama pimpinan. Kalau ada pegawai di sini, mohon maaf Bapak Ibu sekalian, ndak usah cari muka sama Pak Bupati. Kalau ada di sini, mohon maaf, anggota dari partai, jangan kau cari muka sama ketua partaimu. Tapi cari muka sama Allah. Kalau Allah kau tempati cari muka, Dia ciptakan bupati, Dia ciptakan ketua partai, Dia ciptakan bosmu, Dia ciptakan pejabatmu. Kalau Allah turun tangan, Allah bisik, angkat itu jabatannya, angkat pangkatnya, angkat gajinya. Walaupun tidak ada orang inginkan kau terangkat, tapi kalau Allah bilang, maka kamu terangkat. Ini adalah, apa namanya, psikologi tasawuf. Iya, idi biasa rupa to ileppo nappa Puang Allah Ta'ala. Akhirnya kecewa. Iya to sifat tareka e biasa nala saba, biasa nala amala, Puang Allah Ta'ala yolo naleppo, Puang Allah Ta'ala pancaji atanna, selesai persoalan. Kalau kita belum dikasih, tanya pada alleta. Ko tanyapa idi, yala tanyapa dalleta. Intinya, leppo yolo Puang Allah Ta'ala. Di mana Allah ditabrak, Bapak Ibu sekalian? Di sholat. Ini ada cerita, Bapak Ibu sekalian. Di kampung saya, ndak usah saya sebut tempatnya di mana. Ada nenek-nenek umurnya meninggal 120 tahun. Kira-kira tabe engkaga kue 120 tahun ko kampotta mana mate? 120 tahun. Ada, Bu, ada? Ndak ada, Pak. 120 tahun, Bapak Ibu sekalian. Nah, tabe, 120 tahun, tapi luar biasanya ini nenek-nenek, malessi matole. Siagani dottoro maccangi mattole, mate maneng dottoro itu mupi alena. Lah, onro lessina mattole. Tapi tabe, Bapak Ibu, itu sitongenna tole e, dena berbahaya. Sitongenna. Pangka cerita mappakoe. Engka tau uroane lo ites, mana yang paling berbahaya? Yang pertama minum minuman keras, yang kedua makkunrai, yang ketiga tole. Kamar pertama isinya laki-laki, satu gudang minuman keras, anggur merah, jeniper, whisky. Kamar kedua isinya burane 30 makkunrai. Kamar ketiga isinya oroane satu gudang rokok. Dikunci selama 1 bulan, mau dilihat mana yang paling berbahaya. 1 bulan kemudian, keluar laki-laki kamar pertama, isinya minuman keras, pas keluar, maloppo babuana. Oleng jatuh pingsan meninggal. Kata peneliti, "Inukko, mate ko pada iye." Kamar kedua isinya laki-laki, 30 perempuan. 1 bulan kemudian pas dibuka, messu uranewe, tenre maneng uttuna. Ya, de wisseng kadagang are najama. Pas keluar, tenre uttuna, buang meninggal. Kata peneliti, "Naja ko makkunrai ko pada ko mate ko." Sekalinya kamar ketiga, Pak, satu gudang rokok, belum pi dibuka dari dalam, engka oroane gora-gora, "Ukka magatti ukkai." Masih peneliti, "Hihi, aga je?" Pas nabuka, belum sempat bicara ini peneliti, naita iyaro uranewe sehat, tidak ada kurang sedikit pun, tidak ada berubah, mette meni uranewe. "Lemmuna nyawamu siulekka mukuru sibawa tole'e. Magi na de'gaga mutaronga kacolo namo siddi?" Allah. Nallu. Jadi, de tu na berbahaya tole, Pak, Bu. Colo'na mi. Carita mi, carita mi. Oke, Bapak Ibu, karena ini nenek-nenek tabe. 120 taung, wettuna ilemme, tabe Pak Imam, tapattuju ka ko salah ka. Iyaro ko to ilemme, beda kuburan, beda liang lahat. Yasengnge kuburu 2 kali 1. Yasengnge liang lahat, iyaro ikai sifue. Cilori, cilori ya, bahasata sini. Idi ogi makkedaki, ko ifattamani to matewe, mappacuru, ipacuru. Ya kan? Ipasuru. Berarti le tu ceddi atu pa S baca ji C. Berarti pada-pada moi, to? Ipasuru. Iyaro ko to mate dipasuru, kan ipangolo ore'i. To, aga bahasata ore koe? Ipangolo wattangi. Ya de, ipangolo wattangi de. Ipangolo barat. Wettunna ipangolo lo wattangngi, ipangolo lo barat, tiba-tiba iyaro to matewe balik sendiri badannya menghadap ke timur. Degaga pagilingngi. Ipangolo lo orai, dikasih hadap ke barat, tiba-tiba balik sendiri menghadap ke timur, Pak Bu. Wekka tellu ipakkoling-koling. Masela maneng tau, lari maneng tauwe. Pengantarana lari maneng. Naupa imang lari to. Seandainya iya engka kakkero iya lari to. Piko carana de to lari, Pak Bu, na to mate je. Kido-kido dika pakedoi. Ternyata diteliti, dicari tahu apa yang menyebabkan kenapa ini orang-orang nenek-nenek tidak wajahnya menghadap ke barat. Engka anre gurutta pole Sengkang, makkeda gurutta ilmu bani, Bo. Aga ngare jama-jamanna. 2 minggu kemudian dicari tahu, ternyata ada satu kesimpulan. Aga passebareng na de naelo tappana watakkalena mangolo ore, mangolo wattang. Ternyata selama dia hidup, dia tidak pernah melaksanakan sholat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal engka koe pacongang, de nengka, cocok ni gaja teppurenna ro? Ya, asal engka ko kampotta, tuo de nengka nassempajang, iya mato ko matei, de nelo tappana mangolo wattang. Tidak mau percaya, silahkan coba sendiri. Itu Bapak Ibu sekalian, warisanna Nabitta. Ipasaki iya. Panulle kapang ina de terata Nabitta, iya apa de tu ratai. Tapi mappasengi to panritata tellu tu. Jadi sempajatta Bapak Ibu sekalian, jaga sempajatta kasi. Jaga sempajatta. Asal tajaga sempajatta Bapak Ibu sekalian, dalle sapaki. Iro ba prinsipta. Coba ita, Maryam. Maryam itu Bapak Ibu sekalian pernah dimarahi sama ayahnya. Apa kata ayahnya Maryam? Tega muruntu pole anre-anrewe. Kata Maryam, "Qalat huwa min indillah." Ini adalah datangnya dari Allah. Nah, Maryam tidak pernah keluar kamar. Kenapa tiba-tiba datang makanan banyak di kamarnya? Karena ternyata dia itu perbaiki ibadahnya kepada Allah, Puang Allah Ta'ala jampangi langsung. Jadi pertama warisanna Nabitta, sempajang Bapak Ibu sekalian, nah, catat ye. Tanra upojinnaki idi masyarakat Kota Pinrang, mabelaka pole Sengkang waddawai ye, sempajang tajagai. Kedua, warisanna Nabitta, pasenna Nabitta sebelum mati makkunrai. Jagai anak makkunraita Bapak Ibu sekalian. Ya. Jagaiwi anak makkunraita, jagaiwi wija-wijatta. Nasaba narekko magello anak makkunraita, magello toni tu tomatoanna. Yang ketiga adalah ummati, ummati, ummati. Bapak Ibu tabe. Onro napujitta Nabitta de lone iyala nyawana idi mopa nangerang. Padahal Nabitta Bapak Ibu sekalian de nengka neki siruntu tapi nauddaniki Nabitta. Maka sebagai umat yang cinta kepada Nabi, Bapak Ibu sekalian, tolong pesanna para sahabat, pesannya Nabi, maka jangan pernah lupa bersalawat kepada Nabi. Kenapa kita harus bersalawat? Engka nengka wettu Nabitta, mammiraja'i Nabitta, engka nalalui engka makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala 10 jarinna. Ada satu jari, satu jari itu bercabang-cabang, berjuta-juta jari. Satu cabang bercabang-cabang sampai berjuta-juta cabang. Satu cabang bercabang sampai berjuta-juta cabang. Maddatu juta cabang-cabangna jari-jarinna. Makkedawi Nabitta, "Ya Jibril, man huwa?" Niga ero Jibril? Mappebali mani ero makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, iya napancajika Puang Allah Ta'ala untuk bilangi siaga egana tette we bosi, mappammula Nabi Adam sampai manusia terakhir. Wedding maneng ubilang siaga egana tette we bosi engkewe napaturu Puang Allah Ta'ala." Mette mani ero makhluke, "Eh Muhammad, tapi engka seddi appalang, de ulle bilangi siaga egana appalang iwereng ri Puang Allah Ta'ala." Kata Nabi, "Agana iyaro?" Makkedewi ero makhluke, "Narekko engka umma'mu, narekko engka pengikutmu, de nengka nasitatappako, de nengka maewa siruntu, de nengka naratteko, de nengka naratte sahabatmu, de nengka naratte benemu, anakmu, tapi de napaja muddani ri iko. Tidak pernah berhenti rindu kepadamu ya Muhammad. Tidak pernah berhenti mengingatmu ya Muhammad. Tidak pernah berhenti berselawat kepadamu Muhammad. Massalawa ri iko. De nengka neko siruntu, tapi tuli muddani ri iko Muhammad." Maka kata makhluk itu, "Ya Muhammad, aku tidak bisa hitung berapa pahalanya orang yang bersalawat kepada kamu dan tidak pernah bertemu dengan kamu." Makanya Bapak Ibu sekalian, Nabitta tu maladde napujitta, maladde nauddaniki jauh sebelum kita lahir, Bapak Ibu sekalian. Nah, ummati ini adalah pesan cinta kepada Nabi. Nabitta lagi belum tentu, Bapak Ibu sekalian, ya, belum tentu, Bapak Ibu sekalian, Nabi itu bisa ketemu-ketemu sama kita, tapi nauddani manekki Nabitta. Makanya, Bapak Ibu sekalian, hikmah paling penting pada malam hari ini, perbanyak selawat kita, karena itu adalah bentuk kerinduan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tutup dengan salawat satu kali lagi. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Kesimpulannya, Bapak Ibu sekalian, pertama, ko eloki mancaji to maloppo, pakessingi ampeta. Namo de to sogi, namo taniaki pejabat, tapi ko makessing ampeta, Anda adalah orang besar. Tapi ko engka pejabat, to sogi, makessing ampena, itu adalah orang besar, besar dan besar. Kedua hikmah kita pada malam hari ini adalah maulid itu adalah tanda cinta kita kepada Nabi. Iyamitu to mammulu nasaba meloki mengkalinga femengngi caritana to ri uddanie. Pa yepa napaja tu uddanitta narekko yengkalinga caritana. Ketiga, Bapak Ibu sekalian, ampena Nabitta ita telloe. Aja lalo tangga aleta mariasa na ipakariawa padanna rupa tau, nasaba Nabitta to lise suruga, tapi de nengka nanggai alena lise suruga, nasa tuttumi alena lise neraka. Dan hikmah terakhir, Bapak Ibu sekalian, tiga wasiat Nabi sebelum wafat. Pertama, jagaiwi sempajatta. Kedua, jagai anak makkunreta. Yang ketiga adalah jagai idi ummatta dengan cara perbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini, Bapak Ibu sekalian, bisa sampaikan, taddampengka maraja fore ri atikku narekko engka werekkadaku tappasala, engka tersinggung ri padatta maneng, tapi itongapa nasappuda dawe ko engka tersinggung. Tapi ko maladde'i taddampengka maraja, segala kesalahan datangnya dari saya dan kebenaran itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tutup dengan pantun karena MC tadi pantun di awal. Makkedaki cakep, Nak. Kepacongan singgah sebentar, membawa hantaran dalam rinai suasana. Panitia maulid bekerja tulus dan sabar, hingga lupa lelah demi meriahkan acara bersama. Ya, satu lagi. Burung kutilang, burung cendrawasih. Burung rajawali, burung merpati. Itulah nama-nama burung. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.